Bu ormana girenlerin çoğu bir şeylerin yanlış olduğunu söylüyor. Burası Hoya Baciu Ormanı. Romanya'da bulunan bu orman yıllardır ürpertici olaylarla anılıyor. İnsanlar burada ani korku hissi, zaman kaybı ve açıklanamayan sesler yaşadıklarını anlatıyor. Bazıları ormanda cin benzeri varlıklar gördüğünü iddia ediyor. Bazıları ise ağaçların bile normal olmadığını söylüyor. Bilim insanları araştırdı. Ama kesin bir açıklama yok. Peki sence Hoya Baciu sadece bir orman mı?